Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Doda yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi liyeka abangani Fuyo mayizala amathani Koma mazala Right, molweni babukele ekhaya sinamkele kwiVezu Ukhono TV. Alright, igama lami nguKamva Dumalesile and ndihleli kunye namagqiyazana apha amabini and ndizowanika ithuba zazise. Alright, ndaqala ngosisi ose left. Sisi wam khawutsho manungubani kabani usuka phi? Igama lami ningu-Precious Singita ifani ndikuchawuke and then igama lami lesiXhosa ndinguBuhle ndivele eLimpopo in a village called Ntlabeni Block D. Alright, sithoka manje ke phawo sithi uvela eLimpopo. Wow, yazi yakude lo ndawo. Okay, sisi wam ungubani wena baphulaphula ekhaya nababalandeli bethu bakujongile. Khawutsho. Okay, molweni baphulaphula ekhaya. Igama lami ndinguNosiphiwo Dwani Malahlekani. Ndisuka eFree State endaweni kuthiwa kuseVelcom eKutlwano location. This is my daughter. Alright, okay, siswam khawutsho ke mani njengoba selapha namhlanje sitsalwe i-organization eninayo. Ingaba ingantoni le organization eninayo namhlanje? Okay, before ndicacise ndicela umntana lo wam acacise kancinci uba sihlangene njani so that sizokwazi unicacisela kakuhle uba sisebenza njani sihlangene njani. Oh, njengoba sithi ngumntana wakho kana engumntana wakho biologically, that means ikhona into endibanisayo engapha ya. Yabhuti wami ngumntanam endimphiwe nguThixo. Right, yanhle lonto. Siswam khawutsho man, ngumama njani lo? Ngumama nami ndiphiwe nguThixo. Alright. So now I came to the Western Cape in 2022. Benenzi first day at Stellenbosch University, and in 2021 when I was in matric, I founded an organization called Singy Jones Foundation. Sorry, say it again. I founded an organization, Ikamayongi, Singy Jones Foundation. Singy Jones Foundation. Yes. Beautiful. So the organization was based in Limpopo when I was still there, and then when I moved to Gauteng for a few months, we have a branch there because most of the people that I work with are in Gauteng. But then now I had to come this side for school, and I still wanted to continue with the work that we do in my organization. So one of the departments in my organization is Singy Jones Humanitarian, where we do things like donating clothes, food, stuff like that. So when I came this side, I collected a lot of clothes from Stellenbosch University students to donate, but I didn't know any place where I could come and donate in the Western Cape. So I asked my residence head, Mawetu, and asked him where can he suggest me to donate. And then he said, he gave me a list of numbers, and then there was Stellenbosch Night Center, something like that. Kabani Empowerment was number 3, and then I was like, I'll pick this one. And then I did, and then when I texted, it was a lady. I wasn't sure if it's a male or a female. And then she said, let's meet for coffee. And then I was like, okay, cool, let's meet for coffee. And then we did. When we met at the NLC, and then she told me what she does in her organization. I told her what I do, and I was impressed by what she does, and she was impressed by what I do. And then she agreed, Ubana, I can come and donate clothes. When I did, the organization has a lot of kids. So I came and I donated the clothes. The kids loved me. She loved me. She was like, this one is my daughter. I could see the look on her face. There you go. And I'm and then from there, she would always call me, hi, Precious, when are you coming? When are you coming? And then I would come during weekends, obviously. And then on my birthday, they made me a surprise party. So I felt very welcome. I was still 20. That's and like beautiful. Surprise, and yeah, it was a party. That day she gave me the name Buhle, and then I became her daughter. Alright, ezibona nisivele oh madoda lalihle bali makube Xhosa makube hele. Sisiwam khawutsho man. Uziva njani ngale ntombazana? Ngale program unayo nawe kasicalele ngayo. Yo, I feel so proud ngaye kakhulu because i-organizations zethu zizahlangana because zenza umsebenzi osimilar to each other. And then I was saying kumka sendihleli ndodwa after ndidibene naye ndathi enkosi bawo yabona lo ngoyena onike yena because abantu baninzi apha ekhaya man they know about this organization and then bazile volunteer, but then zange bahlale because yazi abantu bafuna imali. Then if you don't have money, people don't stay. Exactly. Then ndathetha naye ndathi mntanam kuba sinale nto eyi1 efanayo, can we collaborate okanye ndicela ube nguwam umntana.
sisebenze kunye. Then sacontinue sasebenza kunye until now sisasebenza kahle, community yasithanda, abantwana bayasithanda, sihamba everywhere apho sinyathela khona sifike sichaza umsebenzi wethu ezikolweni, churches, communities, not only ekhaya mandi which siyathandwa because abantu bathi i-organization yethu it's more different kwezinye ezikhoyo because zikhona i-organizations ezisebenza nge-youth but then zibase kwinto ezisimilar but then thina caba sizena le ifunwa ngabazali nabantu. Right, okay siswam. Njengoba ezotshilo osisibuhle nge-organization yakhe. Now khasixele yintoni le organization yakho, wena kwenzani kwelakho icala? Okay, igama le-organization yethu yiKhaya Mandi Empowerment. Right. Sisebenza ne-youth kakhulu. Ngoku ibiqala siqale ngabantwana abancinci abangamantombazana bodwa. Ndiqale 2021 ngoJuly I think, and then ndiqale nje just a small group yabantwana abangamantombazana bodwa, only 10 girls, endibacele ebazalini babo kuba bendibonile uba there is lack of knowledge kwi-youth yethu, mostly i-girls, and ndafeyisa kakhulu kwi-girls kuba bendirhalela kuba nomntana weyintombazana, ndinayo umntana ongumfana and ndimbona uba uright for mna ehlobo alilo. Then ndaya kwabanye abazali ndacela uba ndibancede uba ndibona uba abantwana babo bancinci but ingathi bayaphuma endleleni. Ndiqale ndayenza i-research uba why inoba yintoni eyenza uba abantwana from 10 years upwards baphume endleleni, and then that's where I started the organization. And then ndisithi kuni ndiqale ngabantwana bayi-10, that was July. Xa kubetha uSeptember bene-girls zodwa eziyi-80 eziziswe ngabazali baba bangazizelanga. NgoDisemba kandivala besendinazo ii-boys close to 60 abangabizwanga mntu baze because of besithi bona they don't understand uba why ndifuna usebenza ngamantombazana but then bona bebona uba ndinomntana ongwenyani and bayabona uba umntanam well behaved, uhlala endlini, zange waba sezingxakini, uthanda isikolo. Bafuna ukuyazi uba ndenze njani uba umntanam abe njeyana ze ndiyenze nakubo. And then samuvela 2022 in January xa sivulayo I had abantwana bayi 150 something abagcwele apha eyadini yam abafuna ujoyina i-organization. Right, that's beautiful. Wow, umsebenzi wenzekayo elokishini ekuhlaleni kunye siphethwe ngabantu ababhinqileyo. Wow, guys, ezibonane nezibonela kumele sibahloniphe abantu ababhinqileyo. Lukhulu utshintsho abalenzayo ekuhlaleni not ekhayeni. Xa lisiva ubunhle nomama besithi yonke lento bayenzayo, it's all about the community, it's all about abanye abantu. Le nto ithi umzali ayinguye umzali lokuzalayo qha, nomzali odibana naye ngaphandle ngumzali wakho. All right, sisibuhle ndizabuza kuwe sisiwam, what made you think this is the right thing to do? Yintoni eye yaku-inspiration? Why kwafika nona engqondweni yakho? Asinike nje umfanekiso engqondweni woba yintoni le iye yakususa from uzihlelele and then you decided, you know what, let me start this thing? Okay, I love this question. So now I started the organization because I've been a victim of the things that I'm trying to at least kind of solve in a way. All right. So I grew up in a village that's a rural village. So we are not very much privileged and stuff like that. So when I was in grade 12, I had to apply for university most. And then throughout that process, I had no one to mentor me or show me how to do it. I had to do it myself, meaning I had to learn how to do it and just pray and hope about the application it went through. Yes. So, and then I realized on one of the days during the week, I was going to the toilet at school and I was the school president. So when I got there, I found those two girls were in the toilet. So I was like, put in petty phone because it's not allowed in our school. And they're like, we're struggling to apply, what. So we're trying to apply. I brought my phone so that my friend can help me. And they were still struggling, both of them. So I was like, okay, it's fine. And then they were like, we're stuck, can you help? And then because I had done that myself and I've read this, when I was sitting in the class, I was like, wow, so I'm not the only one who's struggling. And then when I went home, I asked people who were before me, how did you do it when you had to apply for university? And like, now I'm stuck at home. I didn't go to school because I didn't even want to apply for me. So I was like, okay, so this thing is a pattern. But people before me they don't have the knowledge. People I'm with right now, they also don't have the knowledge. So what's going to happen to the people who are coming after me? So it's like, okay,
who am I waiting for right now? And there was also this other thing about having a lot of clothes in my closet, and then I want to donate it, but when I ask where can I donate, and then at church they'll be like, we know of this other place you can go and donate, and that bothered me as well. I was like, why do we have to go to another place? And then one day I was sitting with my mother and I was talking to her, my biological one, and then she was like, I was like, why is it that we don't have these things in our community and stuff like that? And then I was like, okay, what am I waiting for? Who am I waiting for? Why don't I become that person who brings the platform into our community for people to be able to help other people with applications, to be able to donate when you want to be able to make people have skills and introduce sports and all of that into the community. So it's like, okay, it's fine. I think I'm going to start an organization that's going to bring all of those things into my community, and that's where I started. Right, inhle manje le nto ezibanibona ke ba bukele ekhaya kumntana omncinci. We are the generation ezawuqala izinto ezawuza notshintsho, njengoba senibona uba selukhona utshintsho elenzekayo, ubuntle uza notshintsho oluhle. Inhle banibona into eyenziwa lulutsha luzama utshintsha uhlobo esiphila ngalo. Right, ndizoba nombuzo ozabayi-1 ngoku, endifuna ke nixelele abalandeli ekhaya uba wena sisi wam, mandiqale ngawe sisi wam, uba uzibona uphi in the next 5 years? Mna in the next 5 years ndirhalela uzibona ndine-sports center, not anywhere else. Apha ekhaya mandi. Why? Because abantwana balapha ekhaya mandi, they lack information kwiinto ezininzi, balekisha kwi-skills. Some of abazali abakwazi uafforda basa abantwana babo kwi-universities and stuff, then abantwana bahleli nje apha elokishini badinga into zokwenza. But then if singaba ne-sports center, the big sports center, andithethi ngento ezidibene ne-stadium, abantwana bangakwazi phayana uba badlale i-sports, bangakwazi uba kubekho into ze-music, kube ne-studio, babe yizi-journalist, kubekho umthungo, kubekho i-computer room whereby abantwana bafundiswayo ngento ezidibene ne-internet ne-information system, ngoba kufanele beyazile ngezi zinto. Nabantu abadala nabo bangaba nento eyokwenza nesa sports center, because bangafundiswa phayana i-skills, bafumane imisebenzi okanye bazenzele imisebenzi, which is nale Khaya Mandi Empowerment le to organization ibhayise kwinto ezinjalo. Apha sincedisa abantwana whereby siba ne-talk shows nabo, even though singazivezi, siyathetha nabo, siyahlala nabo, sibabuza i-questions, sithetha ngento ezidibene ne-teenage pregnancy, sibabuze uba bafila njani ngento ezidibene ne-education and stuff. Bakhona nabafana abesebe-ready for uba ngoobhuti, nabo ndiyathetha nabantu babuze imibuzo uba, are you guys like really uba ni-ready uba niye phaya now? And into ezenza uba ndibuze nalaa mibuzo, it's because ndiyabona uba abantwana abaninzi xa mhlawumbi umntana uku-grade 10 okanye 11 athathwe ahambiswe ayowenza izinto zesiko, ubuya angasifuni isikolo, which is wrong. Ubuya mhlawumbi angabuyeli esikolweni azibone emdala okanye atshintshe somehow. So zizinto sisebenza ngazo apha kule organization. So if si-sports center, wonke umntu uzoba welcome. Ayizoba ngabantwana aba beKhaya Mandi Empowerment qha, but izoba yi-community yonke, esinangoku sisebenza ne-community yonke, but then singenandawo le abantu bangakhomba kuyo bathi iKhaya Mandi Empowerment iphaya. Right. Oh, Mahla Cwengile. All right, sisi wami ndifuna uva nakuwe man, in the next 5 years uba uzibona uphi? Okay, so now I'm going to keep this organization based because obviously now I'm Pupa needs. Right. So organization wise, in 5 years time, I'd like to see this collaboration between Nanomama. Yes. Right now we're only operating in the Western Cape, Limpopo, Gauteng. I'd like to see us dominating the whole country, South Africa. We could move to other provinces, Sibene branches everywhere. And then also now I didn't really explain what I do as part of the organization. Right. But most of the things that I do is I love maths a lot. So in the Tutarisha Bandwani maths and Mangatsane application and Dondoni, I also wrote a maths study guide. So Right. I'm an author, I can say aspiring / author. So in the next 5 years also I'd like to see my book selling like crazy. That's one thing I would
mention also Uri. Yeah, I would like to see abantwana, because like right now we have a very big challenge in schools. Abantwana, they're changing from pure maths to literacy because they say that pure maths is very difficult. So I'd really like to see them seeing me like baba organization kamama. When they see me and they see my marks and they see my book, they're like, wow, I think I can also do this. They're inspired to do something. They're inspired to say, you know what, maybe this maths thing is not as difficult. If she can do it, and if I can ask for help, if I'm in contact with someone like her, maybe something will change in my life as well. So I'd like to see that impact ebantwaneni, yeah. Right. The impressed organizations zenu. I've been listening zonke iviews zenu zinhle, and I've noticed mama. I've noticed one of the big things the one she mentioned uyathetha nabafana bathi bafuna ubheka entabeni. I believe right there, because most of the time abazali they believe abantwana babo at a certain age once abena 18 kumele ayile, and they don't recognize is he ready to be a man. Like leyo into khange mhlawumbe wena mama ibe nalani hayi ndingulo mama mhlawumbe anduzuba ngathi ngamela umntana womuntu kuzinto ezinjalo. And coming kuwe icala lakho utubuya kwi rural areas wena siswami leyo into, some of us even nathi sisuka kwi rural areas, and if I can say namo zange na icofile like i-computer until ndazotsho apha eKapa. I believe like i-organization yakho nayiza wenza umahluko. And I would like to know, like, maybe you mentioned ufunde eStellenbosch and like necourse oyenzayo, and since abafundi abaninzi baya believe nyani pure maths like it's more difficult than maths lady. And so how do you manage to change that? And you mentioned also uzanazo nezidathi guide, like, so there's no challenges ezingako kwezo izinto xa uzama ukwenza ezo izinto, because bafundi baya believe maths difficult. And we also know like a university they notice you must have maths into ezinjalo to have space ngakhona. Right. I would like to know course yakho ubeta no if or mind eStellenbosch. Right. Ngaqala ngasibonhle ngenxa yexesha som ndifuna ube kucaca umbuzo uthi ingaba zeziphi i-challenges oye ube nazo kule organization yakho or else ndawuzebe ngohlobo kule program yakho. Okay, firstly, I'll just say doing my 3rd year in Stellenbosch University, civil engineering. Beautiful. And then the challenge that I've had ever since I joined Umama and Kamandi Empowerment is that abanye already ndifike bachinchilo yabo, and then when you ask them what they want to do career-wise, they're mentioning something that requires maths. So that's one big challenge. At school they're saying they can't change. Abanye, they just decide for them in school. They have no one to advise them or guide them in any way. And then abanye, it's a good thing because they're still in grade 10. They just chose these subjects. So okay, this is how you do it. They don't even have knowledge prospectors in university. Even I'm a grade 12, bayas bakonto, but prospectors you can check subjects partner required for the career choice you choose. You can check for EAPS. They don't even know how to calculate that in the first place. You can check about which subjects do I need if I want to do this and how well should I pass. So I think with the little that I have, we have fiber time, thank God, Kamandi. I have my laptop, or Mama has a laptop. We are able to help Abantwana and show them about, okay, this is what you need to do. This is, just guidance. Right, that's beautiful. Ezibona nenizivele babukele ekhaya inye ke ngoku lento ezawufuna uyazi njengoba nibukele baphulaphula ekhaya ndishona nikhona nifuna uzibuza nivumelekile uba nibabuze via email bekhona email yabo zasixelela bona i-contact number zabo kodwa ke before nibabuze kukho into ezibabuza yona A1 nibawola uncediswa ngantoni. Okay, before siphendula leyo ndicela uphendula ubhuti umbuzo ebewubuzile ngabafana. All right. Njengamzali I told you uba ndinomntana ongumfana, and then
Ngaphandle kwaloko since ndafika apha ekhaya mandi mna apha ekhaya mandi ndifike 2004 then ndahamba ndaphinda ndabuya 2005 and ndikhulele kwi-center. I know uba i-center ibaluleke kanjani, and then ndikhule ndaba yintombi ezithandayo ehlonipha nangumntu wonke until ndibe mdala mna ndibe intombi until ndibe ready. So i-center yamtshintsha umntu. Then ndiye ndafika apha ekhaya mandi qha into eyeyandibetha xa ndifika ekhaya mandi bendingasazi kahle isiXhosa, then ndithetha isiSuthu ndithetha ne-English ne-Afrikaans, so abantu bebedikwa ndim. There was this center ibikhona ingathi bibizwa Kamva Lethu Center or Kamva, but iKamva Lethu Center or something. Ndiye ndaya kulo center ndayofuna ujoyina, but then ndabethwa yi-language and then ndabona noba nento abazenzayo ndingakwazi ubatshintsha phaa naphaa ndincedise, but then abantu abaninzi abebengayithandi into yoba ufike nje entweni yabo utshintshe. And then kwinto eyabafana ndiye ndiyarealize ndimane ndijonga as iminyaka ihamba ndibone umntana ongumfana mhlambe yineighbor yam okanye uhamba apha ekuhlaleni ndiyambona akhule umntana, then xa efika kulaa age eyoba kowabo kuthiwa uready for uba ayokoluka ndibone uba umntana ebe-right ehlonipha abe ne-18 years, but then ibe abazali bakhe bathi lixesha loba aye kwisikolo esisabafana ahambe umntana. Ubuya kwakhe phayana abuye umntana atshintshe i-behavior, atshintshe le ndlela yothetha nabazali, abe rude nakwabanye abantwana. Ndiyibone uba there's something wrong even though ndingayazi uba yini. Ndibone mhlambe unyaka ungekapheli ngoJuni umntana akasayi esikoleni uye emsebenzini okanye uhlele ekhayeni. So ndabona apho, that's why ndiye ndadicide uba bam abafana abalapha kule organization since bendithemba be-free uthetha nam ndingakwazi uba ndibabuze imibuzo then ndiba-advise there and there, because into endiyibonileyo apha ekhaya mandi most yabantu not ekhaya mandi qha, most of the places that I went to ndithethe nabazali, there is this lack of relationship between abantwana nabazali, awotata nomama. Abazali asikwazi thina uba sihlale phantsi sithethe nabantwana bethu sive uba abantwana bethu uba bafila njani ngento before bayenze, even nangento zesikolo. Abazali abaninzi abayazi uba abantwana babo baya abuse okanye bakhupha njani esikoleni. They didn't even care, because mna ngokuya ngokwam I think xa ngumzali bekumele ayo must, but then the way mna ndifila ngakwala since ndidibana nabantwana and ndibona uba zinto bazidingayo, xa ngumzali kufuneka uziphe elaa xesha lokuba uhlale phantsi nomntanakho umbuze uba unjani, yintoni uyithandayo, esikoleni uqhuba njani. And then kule yabafana xa ingumfana owena so umbona uba uready for uya phayana, you have to sit down nomntanakho umbuze uba are you sure you ready uba uye phayana. And then xa isithi uready umbuze yintoni ekubonisayo uba uready. And then kanoko naw umbekele ii-rules zakho zokuba if uya phayana uzawubuya ufunde, because for mna I believe uba bekumele thina singabazali abantu bamnyama laa nto eleyana yabantwana yi-culture yethu efuneka siyilandele. But for mna I feel uba sifanele bekunyanzelekile uba silinde abantwana bafunde ugrade 12 baphume phaa ebuntwaneni then babe ready to go to another level. Right, ndingaqalanga siswam ndiyaqonda uba bakhona ababukele ekhaya baza banomdla wobona umbuzo othi when it comes to abafana why unga-involve maybe abantu abangotata ababini abathathu kwi-organization yakho, ungayiphendula ithini loo ndawo leyo? Umzekelo kukho uzawubuza uzawuthini kule ndawo yabafana ne-Asian School, bazawubuza uba kutheni unga-involve umntu ongutata to sit nabafana athethe nabo abantu-advise. So ungawuphendula uthini lo mbuzo xa uvelayo? Okay, I've tried. Abantu bangotata, they don't like working with kids, they don't have love for kids, they don't even know how to talk to abantwana, because they always rough, they always have lando yoba andizuthetha nabantu, andinothetha kwedini, andizuthetha nawe mna, andithethi namakhwenkwe. So abantwana they don't feel free kubantu bangotata. That's why they I say bafila free uba nathi even though singabantu bangosisi. And then even before ndibabuze ezo questions ndiyababuza uba are you guys like really want to talk about this, because I just feel concerned njengomzali, not uba ndingumama one organization okanye umama othile. I just want to uba abantu
abantwana babe free bangayenzi into kanti wenzela abazali bakho awenzeli wena. Abantu bangotata abanamdla wosebenza ngento ezidibene ne-organizations nabantwana ne-community. If ungaqaphela kwi-organizations ezininzi kukho omama mostly. Yes, I do. Besides that, I think early this year she tried Uba Enza event for Obudi. Yes. And she asked men like or data up in the community who are running other organizations and or data who have certain positions in the community. She tried from last year actually sending those invites, and then we thought about okay, this is going to be a successful, good event. But okay, what did they do? But your daughter, and then they shut her out of that, and they hosted the event without her as the planner of the event. And now I thought that was very unfair, to be honest. Wow, that's really unfair. Right, okay. Ibhlungu ke ngole part sivayo as much as bekhona ke nabantu babukeleyo abazawuthetha izinto ezi negative nezi positive into abalulekileyo ukuba nikwazi uziphendulela. Elam lithi makube chosi makube hele makudede kumnyama kuvele kukhanya bekumnandi basintwanani bosisi bam. Ndizawucela mani nisixelele uba nifumaneke kanjani phi bakhona abantu abazaba nomdla abazaba oludibonane ngaphandle kwethu. Khawutsho sisiwama singakufumana kanjani phi, Facebook wise, Twitter or email address? As for mine, I go Facebook under Singy Jones Foundation, Kamadi Empowerment. Right. As for mine, I go LinkedIn under Singy Jones Foundation and Kamadi Empowerment as well. Instagram, same handles. Right, beautiful. Mama singakufumana kanjani phi xa sifuna ukufumana? Okay, sifumaneka to the same page, but then abantu abanemibuzo abanye bavumelekile uba bangasiwhatsappela. Not ebusuku and banga WhatsApp ngento ezi negative. Umuntu WhatsApp kuba efuna nyani ubuza lento afuna uyibuza serious. Alright, that's beautiful. Sicela just share le number yakho ka WhatsApp babamele bakhona bavile babukela. Okay, it's 078 412 3507. Alright, nisivele nani into zoba. Alright, baphulaphula ekhaya nje manhleni nosisi apha ndifuna nje ubona umbuzo oyi-1 ozawuthi zintoni esenizenzile apha ekuhlaleni njengoba nilapha based ekhaya mandi. Ndizawufocus bekhaya mandi sisom zintoni esenizenzile bekhaya mandi. Oh, okay, but ukuphendula lo mbuzo. Okokuqala organization engenazi funding. Right. Asinakabi ne-funding, asikabi ne-sponsorship. Yonke into siyenza kwipokothi zethu, then nakwabanye abantu abathi xa bebona into esiyenzayo beyithanda bafaka isandla, nabanye esike siye kubo siyoqonkqoza basithi sinento ethile sefuna uyenzela abantu abathile bayenze. Then kube khona abanye abantu bayibonileyo ku-Facebook abafana nezinye organizations ezisuka oMasomerset, Cape Town, bake babone then ban-inbox babuze ngathi babuze basinida ntoni, ndichaze uba mhlambe ikhona into ethile sizoyenza and then basincedise pha napha. And into sesizenzile apha ekhaya mandi zikhoninzi that much, but maybe kwabantu zininzi because bakhona abantu abakwaziyo uba beke beze apha bazoqonkqoza bathi badinga impahla, badinga ukutya, akho muntu ophuma engaphathanga nto apha. Wonke umuntu ozayo ozoqonkqoza odinga something siyamnika. Kuyindawo ezininzi bezitshile apha ekhaya mandi esisho ndithi asinazinto sivele sicele i-donations zempahla kwezi ndawo kwaba abantu esimane sihamba kubo. Nakwi-Stellenbosch University sinceda kakhulu, ama-student ayasebenza kakhulu. Thanks God ngobuhle wam. Then sinikeze abantu impahla njengangoko zikhona impahla esesizi-organizile ezikhoyo ezilinde omnye umuntu azozithatha ozileyo njewo ongumhlali uzile wathi ubona omnye umzi odingayo phayana, uyabona uba abantu baphayana badinga impahla and kuyabanda. Njenga-organization ekhathalela i-community yethu sazama, so ikhona into ekhoyo. And then ikhona ne-organization le yakwa-Adidas iyasinceda lately where there and there, so siyakwazi uba sincedise nakwabantwana aba bethu apha kwi-organization yethu sibanike abo badingayo izinto bazidingayo. And then sine-sports nezinto sizenzayo like i-drama and stuff, so siyakwazi uba sifumane i-donations ezizincedayo phaa naphaa ukusuka kwi-individuals peoples. Akusinanto esithi sime ngayo,
Right. Sibulele ke sinoze. Right. Esho manje power sinoze sithi ukhona into abayenzileyo ekuhlaleni. And izininzi ke ukuthi kubantu abakwazi ukubulela abakwazi ukuthi enkosi. Right. Ikhayamandi empowerment ke leyo. Now that siphinde sisapha kuwo sisiwami. Njengoba ukuba mention ekuqaleni ukuba unazo ne study guide onazo uyasupport kimets abakufunayo bangakufumana kanjani? Bangfunayo bangani WhatsApp. I think that's the best option because I'm not a very much social media person. So bangafumana ku WhatsApp ku 06800588834. Beautiful. Kanti xelele manje siswami bangabona sokubancedile okanye ungatsho ukuthi ukhona namuntu somncedile wamnika i-study guide wakhe wahlala naye phansi bangaphi abantwana osekhe wahlala nabo phansi and i-feedback wayifumana iye kanjani? Okay, excluding this year because we haven't included this year's work to our record. We have applied for 364 plus learners. Wow. And 200 and something online and 68 in person. Beautiful. That's amazing. All right. So towards ngoku lena part ye study guide zifumane kanjani uyazithengisa or uya donate ngazo? Yes, Tengisa. Alright, that's beautiful, which is njeba Tengisa courses as study guide. Ufumana ndoni imadlanyana azawuboosta ngayo Blessing Jones Foundation. That's beautiful. Interest isomento yenzayo. Njengoba likhona ke nani into zoba ndengicela sithenge i-study guide sibooste i-knowledge yethu. Sibonga kakhulu kusiveza ukhono ngoza apha kuthi ingase ningabheleli apha kuthi inhle kakhulu into eniyenzayo bokuthi bam ndiyithanda kakhulu ingathi niyenze nakwabanye nakwezinye iprogram nakwezinye organizations nakwabanye abantwana mhlambe abarhalela uveza izinto bazenzayo bakhona abantwana bajivayo pha estratweni abangayaziyo uba laa nto bayenza ibaluleke kanjani ii-interviews ezingase ziyowenzwa naphayana kubo abazidlalela ibhola naba bomajayivane pha sibonga kakhulu ngiyovisitelwa nini enkosi kakhulu. So if niyafuna ukuba isiveze ukhona invesitele nani ningafumana ku 0843117387 and you can also follow them on TikTok, Facebook, and please follow, share, subscribe and like. Thank you. Alright, basisibamba njengoba kudala sihlele kunye apha bekhona besibukele nabaphulaphuli bethu ikhona nje into enifuna nje uyithetha nje pha kubo ndingafuna uncediswa ngantoni phi kanjani isupport esuka kuba kwabo bathe banomdla. Okay, you're more than welcome. So one challenge that we have eKhayamandi. Right. Space asina space nabantwana abaninzi kule organization Khayamandi Empowerment, but asina space and abantwana bayagcwala apha. Even now during exams abanye befuna ukwenza sleepovers, like they wanted to cross night mancedisa nge-maths and we are born by space asinitsanga and kabe beninzi it's chaos nakasifuna yenza i-programs i-acting i-drama uqula uxhensa asinandawo yoyenzela even though ngoku basinike i-baptist kukhona abantu bakhweletayo like they don't want us to use the space i-community ntontoni. So if we could get our own space that would be very great and helpful kuthi and then also ka abantwana ba-attenda abanye beza wathi mama nilambile nikatye ntontonton if there's someone out there who can help us with ukutya for the children it would come in handy anyway. Mama funa ukuqondisa anything there. Right, that's beautiful. Ndingaqala ngathi sinozenza kunika chance ubudele sizo babeke into ebalulekileyo ispace baphulaphula ekhaya siyacela ke ubukumkhomba la eKhayamandi siyacela man, we've got iKhayamandi wall, we've got amaholo man, please help us kwabo bakwaziyo ubuya qondo ne spare room or something. Please khasiboleke man, especially during exam apho khona sizawudinga ustatisha nabo bathe ke bafika belambile sikwazi ubanika ukutya for indawo right. Perfect. Sisinoze ndikuwo seswami. Okay, but mna benisithi noba ngubani kwa out there abantu bebusiness abantu be-shops abantu bakwamasipala i-councillors municipalities if ever ukhona umuntu ongaba nomdla uba ancede uba le program iphumelele esinathi sirhalela iphumelele angasithinta okanye ancede apho akwazi khona ngoba into ebuhlungu ethethile sithi abantwana bayastrugglisa food wise
kulonyaka uphelile besikene saba nomuntu ebesinceda there and there saba nento yobu-soup kitchen whereby abantwana bebesiza not abethu bodwa but almost abantwana nabadlulayo beze bazotya bafumane into yotya nabazali then yaphela kuba laa mntu uye wamuvela somewhere else and then yi-challenge esinayo leyo yoba abantu bakhona abantu abahlalayo apha ekuhlaleni abazali not aba abantwana bethu bodwa abastrugglishayo ngento edibene nokutya sinalo iphupho loba le nto yethu ibe iqhubekeka ikhule ibe ne-soup kitchen whereby abantwana kabephuma esikoleni before baqale iprogram bakhe and then nabazali babo aba bangaphangeliyo bazophaka kulale kutyiwe singafocasi kwinto ezinto ezidibene nodlala noba abantwana bafunde qha ibe asihoyanga uba abantwana back apha basuka bakhona bahleli kanjani so sicela umntu noba ngubani nje ofuna usinceda avele. Oh, alright, nizivele balandeli bethu. Ndiyacela man ngenhliziyo enhle ekhanyile emhlophe khanifake nisandla into zobawo inhle into yenzeke ekuhlaleni uma sikhulisaneni ithi isixhosa sithi umuntu ngumuntu ngabantu makube chosi makubele.